جاتير لكن كتاب اللي ما طلبت يوريك ده جمز بيعمل كتير هي قال انجد بلي يوريك نقطة والله السبب اللي رأيته كذي جانب والله أنا كنت كده لقى جدا بستان كنت من تغدا بدي بين دريبنا ولا بتكيه بهذا هذا من ذاك شهنا جيني بقى كنت كده خلاص كده أسبوعي بلو أنتم شهنا جيا خلاص كنا من نكسسيت البيت بين شوفاي تلك الناقين والبطاقين وغلط أنت هوا تحت دقيقة النهاب ونجين بلكين دبولات مالك كنت كده تعب إني أنا نحب بيتهوتن البعهنا ولا هجبته أنت هب سوكا ببينا جهنا جت الطريق بتجمد بلعنا ونو أدتن من بلعنا خيرة السيستم دومنا دين كذا تجمع إنستغرامنا داش من التوقعات بيبكي هلا خكات تجلاني ومضفتو جيني بقارو من جيمي سيستم دوم إنستغرام تن من سكرينان من جيني نكات تجلاني نورفد أنا سيستم دوم يجي ما تخلو هجر ونو خنت كده ورق بتاعنا سيستم دوم تبتيه سيستم دوم نرجع ده بتجمد Так, Агустина, самый вопрос именно по планировкадан хайдах именно маныкка бу. Ол чакастак булар биттен, онна жебити мана көрөр биттен май болдер. Бихи жебит хатта да тогыстактен икки спальнялакпыт, бебитиген терапевттерге, онна оголорго ден туспамекара спальнялакпыт, гардеробныйдакпыт, санузеллакпыт, онна кухня совмещенная бирге. هم بير قبل لبيت خيبت هم بير أغلر قط سباس بارنا بار بلوخ تحتين بران ناقط بيبتو تيار خوش بلوخ تحتين وانا بدي بيان اللي أدكتن خياتشم كده دولار بلي قدروبنا هم بير بار بلوخ تاق بات بي هرقات بار بولارن قدكتن وانا كوخنيا قستينا بيان من نكسب مشوننا بغارات وانا كوخنيا زالغا بانرامنا دونيكتر بغار بطن بيان وانا ميوچتا ميدان تران قلبات بوغليني تغنان трендынан жеп курдук. Марамын көрөн турамын холобот ихиптен суябын жеп курдук. Ол булрина хеге егер акастахан бараңыт. Уже тоққа 5 егер бит. Накына када кыстады. Ноябрьга китбите халаспыт. Онна жа декабрьга лебиле жебит сылыян, хаян декабрь он тохсуга манны китбите жебит. Ихвит бөсөлга. Аңа жылгалы кирехтак биттен. Теплый пол ден опсайнан тохат. Хами хептак бахарына бит. Мостаттан детиев курдук. Батареялар буттаны. Онна кыгыны дәрбитер пиппитеу кур. Глаз багайды. Кыгын канан дөрбет шө байды. Та осайнан тутута донлук болан жанкаланы тутти делахады. Ден бу би баганавдын таларбут. Баня шишкин дом туту компанияга Иван Петровичка хеха, Марина Вадимовнаға бихи мақталбыт мұңыра хоқ, қолы бихи әддеттен бағана бола хаджаббытын тоқ олыққа келер даққатты. Манны қалас үші бажа ки біппітен хайыр әбіт, манны хеха дәдбі мақтанабыт. Мақталбытынан бихи мақтанабыт. Мақтанан тұран ебіт. О, қалай ебіт. Bu bihaka bihinler nangit jehga sawtger bu manne kara hame yaxşapık bu istanga olga umay kalonka